Rian. Cari salah, ini kok cari salah, ini salah ya ini.
Ngerti nak? Oh, ya pas dikau salah lho, bisa lho. Aku tak bucin banget kok. Aku tak bucin banget kok. La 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 la
Lorong uang aku mari kita kerja ini kemarin kita mau kamu itu nak buat biasa kamu Woi.
enak umum. Bali dah. Ayo. Thank you.
Thank you.
Langsung lebu. Langsung lebu? Salah kau ya. Kena sirap lain apa? Itu kan dengan di nama Batang Roh Semarang. Batang Semarang? Di Semarang ini? Biru. Biru? Itu temuan sih. Itu langsung mau diri. Orang bisa. Orang bisa jualnya. Barangnya bisa kita bisa. Batang ini lah. Batang ini lah. Jangan.